Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Ӟечбуресь! Пыжъёс, луоен тырмытэм мешокъёс но тросгес пулъёс дасяно. Сыӵе курон пуктэмын тудвулэсь курадӟись ёросъёслы. Лымы ӝог шуяны, шунаны ӧдъяз ке, улон коркаосты но сюресъёсты вулэсь утён вылысь чыпетъёс лэсьтоно луоз. Ву тудӟонлы рос-прос дасяськизы ни Эгра ёросын. Миым арез чакласа тодо ни, кыӵе интыосты чыпоно луоз, кыӵе коркаосысь нылпиосты школаосы но нылпи садъёсы нуон вылысь пыжъёсын келяно луоз. Азьланьтоз Александр Бикузин. Шуэрес учыръёслэсь утиськонъя министерствоысь ӧнерчиос Эгра ёросысь Лоза шур кузя улӥсьёс доры вуылӥзы. Котькудӥзлы кышкытлык кылдэм дыръя быдэстоно ужрадъёс сярысь тодэ ваёнъёс сётылӥзы. Миым тудву 300 пала юртъёсы пыриз. Пудо-животэз ваньбурез утён вылысь мукет интые нуллӥзы, пиналъёсты но арлыдоосты пыжен дорысьтызы поттазы. Тудву дыръя асьмеос уй но нунал татын дежурство нуиськом и сак луиськом, чакласьком, кинлы ке юрттэт кулэ луиз ке, асьмеос дась юрттыны, ву но вайыны, адямиосты но, кинлы школае потыны, садике потыны кулэ, уж доры потыны ке уг быгато асьсэос, ми соослы юрттӥськом. Ву тудӟон вакытлы кулэ луись вань тӥрлыкъёсты дасян ёрос но каргурт администрацилэн оскетэз. Пыжъёс, луо но лэсьтӥськон пулъёс котькуд вакытэ дась луыны кулэ. Тулыслы администрация но ужбергатӥсьёс, мукет ужъюртъёс но огазеяськонъёс ваче кенешыса дасясько. Песок ми басьтӥськом дорожникъёслэсь, мешокъёсын юртто милем райпо, Эгра райпо. Соослэн котьку дась луо, озьы-а? Бен. Администрациын люкаськылӥм ини, вераським, ваньмыз дасясько, тудву ӝутсконлы ваньмыз дась луыны кулэ. Гуртоос но тэк уг пуко, асьсэос но дасясько шунытъёслы. Тросэзлэн пыжъёссы вань, эстӥськон пузэс урамысь пыртало яке думыло, миым кадь уяса медам кошке шуыса, пудозэс утё. Лодка вань, кык даже лодка. Уяськом каллен. Бакчаын чорыг поди ветлэ, кто его знает. Озьы но луэ-а, мар-а? Ма, вуэз тӥни трос вал ни, особенно тӥни отын выйын. Конечно. Чорыганы бакчае потады-а, мар-а, сое? А тӥни милям парникез. Бакча пуктыны вал Победаысь. Татысь через три дома сосед. Туалет потӥз. Туалет потӥз, что такое? Парник приплыл, как пароход. Гуртоос тудвулэсь туэ сокем уг кышкало, музъем кӧс, пыӵалоз, шуо. Миым кадь югдур 20-30 арлы огпол гинэ луылэ, шуо. Нош чакланъёс котькыӵе мед луозы, МЧС-ысь ӧнерчиос туннэ ик дась ни калыклы юрттэт сётыны. Александр Бикузин, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош тулыслэн нырысетӥ нуналъёсаз куазь эсэпезлэсь шунытгес возиськоз. Уйёсы 4-9 градусозь кынтылоз, нош нуназе 1 градусозь шуныт луылоз. Соин ӵош ик дырын-дырын кот лымы усьылоз, кытын но отын зорылоз. Шуныт вуэмен шаерамы тӧласькоз, тӧл секундскын 72 метрозь пельтоз. Сыӵе чакланъёссы куазез эскерисьёслэн. Нош Роспотребнадзорлэн эскеронъёсыз возьматӥзы: Удмуртиын метанолэн машина укно миськон суретъёсты вузан учыръёс пусъемын. Нош со тазалыклы кышкытлык вае. Кот куазен автомашинаен ветлӥсьёслы укно миськись сурет тужгес но кулэ луэ. Ӧнерчиос сак кариськыны куро сое басьтыку. Туэ Роспотребнадзорысь ӧнерчиос Ижкарысь вузкаронниосын 35 эскеронъёс ортчытӥзы. 20 пробаос пӧлысь кыкез куронъёслы уг тупало. Катъя укно миськон суретын метанолэз луыны кулэ ӧвӧл. Ӵемысь сое лушкемен потто. Метил спирт дунтэм, зынтэм но туж умой укноез миське. Но со адямилэсь синъёссэ, муссэ, пеклязэ лябӟытэ. Ӧнерчиос ӟенелик бордысь гожтэмзэ умой-умой лыдӟыны куро. Кылем арын шаерамы 28 адями метанолэн уродмиз, 25-ез соос пӧлысь улонысь кошкиз. Ижкарын туэ 30 выль дугдылон комплексъёс кылдозы. Пуктоно объектъёс пӧлысь уноез автобус но троллейбус возьман интыос луозы, тупатозы куд-ог трамвай дугдылонъёсты но. Выль дугдылон объектъёс кылем ар ӵоже пуктэмъёсыз выллем ик луозы. Ӝуждалазыя 7 метръем, борддоръёссы кыдатэм пиялалэсь. Кыӵе дугдылонъёс планэ пырозы, сое тодыны луоз ни вуоно арняе. Лэсьтӥськон ужез азинтон понна ӧнерчиос али уж кагазъёс дасяло. Туннэ Пичи Пургае Удмуртиысь пудо вордон удысын тыршисьёс люкаськозы. Кенешон сӥземын удыс азьын сылӥсь ужпумъёслы. Йылпумъянъёс лэсьтозы 2016-тӥ арлы но туэлы валтӥсь ужан радлыкез пусъёзы. Котькуд ар сямен ик данъялозы вылӥ вормонъёсын ужасьёсты. Та ласянь нимысьтыз конкурс нырысь-валысь котькуд ёросын ортче, собере устооссэ быръё элькунын. Номинантъёс пӧлын яръёс но. Вормисьёс куинь адями ортчизы, ми шумпотӥськом. Ортчизы номинациосын, кудъёсыз золгес йӧл ватсазы. Одӥг фермерский хозяйство, собере зоотехник лучший ортчиз. И ещё откормын среднесуточный привес басьтонниен ортчиз. Среднесуточный привесэн откормен басьтӥз «Прогрессысь», Довордысь, а соиз хозяйство фермерское со Снегирёв, и солэн ик зоотехникез. «Удмурт Кенеш» ассоциацилэн ёзэтъёсыз кылдыло гуртъёсын. Нырысетӥосыз пӧлын удмуртъёс огазеяськизы Глазов ёросысь Куреггурт муниципал кылдытэтын. Куреггурт, Куратай, Чудна, Кабак гуртъёсын улӥсьёс асьсэос мылкыд каризы «Удмурт Кенеше» пырыны. Соос асьсэлы азьвет лыдӟи быръизы, быдэстоно ужпумъёс азязы пуктӥзы. Валтӥсь ужпумзы — удмуртлыкез утён-ӝутон. Мон малпасько, гурт кенеш но люкаллямы ке дак, соос озьы ик киужъёсынызы лыктылозы, собере тани со огъя калыкен. А нылпиосын, малпаськомы, ми пӧртэм шудонъёс, вашкала шудонъёсты, калык шудонъёсты улӟытыны. Удмурт нылкышно кенеш огазеяськонэн ялэм «Удмурт нылпилы удмурт выжыкыл» видеоконкурсъя куара сётон 7-тӥ южтолэзёзь кыстӥськоз. Куара сётыны луэ огазеяськонлэн ВКонтакте мерлыко вотэсысь нимлыко бамаз. Конкурс пиналлы выжыкыл веран сямез улӟытон понна радъяське. Тодэ вайытом, кылем арын «Анай выжыкыл» нимо видеоконкурс радъяськиз ни вал. Отчы ог дасо адями пыриськиз. Нош туэ выжыкыл лыдӟыса сизьым мурт видеозэ ыстӥз. Соос пиналъёссылы но нунокъёссылы удмурт выжыкылъёсты лыдӟизы. Пусйымон, туэ выжыкылъя конкурсэ нылкышноос сяна пиосмуртъёс но пыриськизы. Со Можга ёросысь одӥгез, Можга ёросысь Мельниково гуртысь Альберт Белоусов. «Нылкышно дунне — вылдӥськут удмурт чильпырет» нимо адӟытон усьтӥськиз туннэ элькунысь чеберлыко киужъёсъя йӧскалык центрын. Усьтӥське. Та выставка кык бадӟым проектъёслэн йылпумъянзы луэ. Ӵектосъёс улсын ортчылӥзы мастер-классъёс, семинаръёс. Отын вань мылкыд карисьёсты кибашлыос тодматӥзы вашкала дӥськутэз вурон амалъёсын. Адӟытонын нырысьсэ поттозы элькун музей фондъёсысь чильпам арбериосты. Спорт удысысь ивортонъёсмы. Удмуртия Россиысь 12 улосъёсын ӵош сӧсыръёслы ГТО огетлэсь куронъёссэ быдэстыны луонлык кылдытонъя экспериментэ пыриськоз. Туннэ шаерамы ГТО-лэсь куронъёссэ быдэсъяны 31 инты радъямын. Кылем арын сое 11 сюрс улосчиосмы ортчизы. Со пӧлысь нормативъёсты быдэстӥзы 4,5 сюрс палаез. Элькунамы бадӟым саклык висъяло сӧсыр но тазалыксыя ӧжыт быгатонлыкем адямиосты физкультураен но спортэн выронэ кысконлы. Туэ улосамы ӧжыт быгатонлыкем нылпиослы спортъя школа кылдытозы. Туннэ Новосибирск улосысь Бердск карын тямысэтӥосыз спортъя Россия гурт толшудонъёс кутско. Удмуртилэн огазеям командаяз 24 улосчиосмы. Программаын сизьым амалъёс. Таӵе ужрадъёсын ӟырдыт нюръясько семьяос но. Удмуртиысь мынэмын Дэри ёросысь Малыхъёслэн но Играысь Копысовъёслэн семьяоссы. Пыр-почгес Валентина Русаевалэн возьматоназ. Ӟырдыт нюръяськон мынэ куас сюрес вылын но солэн палэназ но. Семьяос гурт шудонъёсын дартсэн, шашкиен шудо, куасъёс берпуметӥез амал. Василий Малых пыдын бызьылонъя спортъя мастер. Семьяеныз тол но гужем шудонъёсы пырисько. Вормон котькуд амалын тыршемез кулэ каре. Дартс вормим, комбинированной эстафетаын кыкетӥ инты, ой, куинетӥ инты басьтӥм, али тани кыкетӥ. И ваньмыз нырысетӥ инты луэ. Якшур-Бӧдьяын ортчем гурт шудонъёсын вормемзы Малыхъёслы Россия гурт шудонъёсы пыриськыны луонлык сётӥз. Отын но куасэн бызьылэм, шашкиен, дартсэн шудэм сяна, валэз но кытконо луоз. Отын валэз но кытконо луоз, куасэн но ветлоно луоз. Дышетсом ай, быдэс арня вань на. Пичи дырмес тодамы ваим ке, быгатом. Куасъёсты кыӵе нуизы? Куасъёсмы азьло ветлыкумы умой мынӥзы но, али лымы усемен куасъёс нуэмысь дугдӥзы. Василий но Ольга Малых кузпалъёс егит дырысенызы спортэн эшъясько. Куинь пиоссы но гурт шудонъёсын будо-кыдало. Мийым гужем соос Воронеж улос вылын ортчем спортъя Россия гурт шудонъёсысь вормонэн вуизы ни вал. Туэ но нырысетӥ интыос понна нюръяськозы. Валентина Русаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӵукна понна та вал берпуметӥез ивортонмы. Учке милемыз ӝытазе. Чебер нунал тӥледлы, ӟеч луэ.